Sawubona sihlobo sami sakavuka udle. Ngicela kukukhumbuta la uNkulunkulu asebenta khona. Usebenta ngetulu kwalesikucabangako. Tsine sithandaza lesikucabangako, kani uNkulunkulu usebenta ngetulu kwalesikuthandazako. Nkulunkulu usebenta la tsine imicabango yetfu ingafinyeleli khona. Mordecai na-Esther ngiyacabanga kutsi bebacela kutsi Nkhosi sifane singafi sive semaJuda. Kepha Nkulunkulu wasebenta ngetulu kwalabebakucabanga nalebebakucela. Mordecai akasindzanga ekufeni kuphela, kepha waphakanyiswa. Khunjuliwe. Cela uhlale ugadze lapho. Nkulunkulu uyasebenta ngetulu kwalolokucabangako wena. Usebenta ngetulu kwaloku lokuthandazelako. Ngiko ngitsi ungukhunjuliwe. Nasi inkosi elusuku sakavuka udle. Ngicela kukuhlephulela. Mawufundza kusahluko 17 kuGenesis, Nkulunkulu uyatibonakalisa ku-Abraham. Ngazi utsi Abraham besanekutsalalisela lokukhulunywa nguNkulunkulu. Kufika kwa-Ishmayeli kwamenta weva ngazutsi hhayi sekukahle la, kwasho bantfu esontfweni. Batsi kumnandzi kuba la. Mawufundza kulo verse 18, Abraham uphimisela kuNkulunkulu emva kwekuhleka la kuvesi 17 makatsi Nkulunkulu ye Abraham umkakho utaba nemntfwana i bukhosi butawutalwa endlini yakho nemkakho. Sewutsini ke Abraham kuvesi 18 utsi kube mane Ishmayeli abengemukeleka kuwe. Uyambona lo Ishmayeli ku-Abraham. Besa mente waba nemaphelekece ekukholweni kwakhe. Akholwe Nkulunkulu tintfo langa latetsembako langakatiboni. Abraham sewususile emehlo akhe ekukholweni langakuboni, sewukholelwa lakubonako. Ukholelwa ku-Ishmayeli. Utsi sephetho sami sila. Eyi, kwangatsi Nkulunkulu letintfo losewunato lotitfolako, kungabe ngumsebenti, kungabe yimali, kungabe imiphefumulo, kungabe libandla, kwangatsi Nkulunkulu angakulumula. Ungabuki emehlo akho aphelele la sewufike khona. Ungasho ukuthi hhayi Nkosi, lo Ishmayeli wami lo, sale ubusisa yena. Phakamisa emehlo akho. Kwesibili lengingakusho ngaleli vesi leli, makathi Abraham kube mane sengu-Ishmayeli. Eh, sale Nkosi ubusisa yena lona lesenginaye. Ishmayeli ufanana netiti emlonyeni wemntfwana. Ititi iyamyenga umntfwana. Kube ngatsi umunya intfo sibili kani umunya umoya. Uma angahlala netiti tinsuku takhe tonkhe noma angayimunya busuku nemini angafa ngoba ititi ayisiko kudla kepha iyamyengayenga. Kukhona tintfo letingu-Ishmayeli lesetiyititi emphilweni, letikuyengayengako, kumbe letinye utitfole ngenhlakanipho yelive vele, sewutsatsa ngekutsi hhayi vele kuphila kwami sekula. Vele tintfo titawuhlala tinje. Kwangatsi Nkulunkulu angayincuphula letiti, ayikhokhe kuze utewuhlala utsi Nkhosi, mangabe kubita kutsi umilise umbala, ngitawulindza wona. Mangabe kumita kubita kutsi umilise timphiko ngindize, ngitawulindza tona. Lindzela Isaac losetsembiso lesivela kuNkulunkulu kuze kutsi mawubuka emuva utotsi akukayi ngemandla, akukayi ngelikhono, kepha kuye ngemandla akho Nkulunkulu. Amen.